Tsoom phooj ywg na, hnub no yog vas thib 20 na, lub 10 hli na, ces 2023 ces kuv coj peb los saib tus kab no dua na. Tau plaub tsib hnub no nws yeej tsis tuag na tus kab na. Nej saib na, cov taws no xam maj tias ntau npaum no tus kab me me quav xwb lauj. Nyob hauv xwb nws xam maj pus tau cov taws no nce phab ntsa nce ntoo li lawm. Cov taws no ces npaum nkaus cov tsheb kaum log uas nej pom neeg txawv teb chaws thauj thauj txha tsheb puv nkaus ntau li ntau no na, muaj zog tiag tiag li tus kab na. Thiab nws muaj tswv yim ntse heev, nws xam maj paub muab cov tog pas no coj los txiav coj los ua ib co ib txheej niag zoo ntawd qhwv, nws nyob me hauv xwb nws xam maj ev lawm. Cov no nce saud lawm, saib na, pais zus pais zus lawm. Muaj zog tshaj, yog Hmoob mas ev tsis tau li no. Nws tib qho nws cov tes taw ces nyob pem lub taub hau pem xwb na, nram no ces yog cov niag tog khaub qhuav uas qhwv qhwv no na, nej saib na, no na. Nws xam maj luag lawm cov niag no nce ntoo rau ub rau no lawm. Tej yam kab no mas txawv tshaj plaws lawm. Nws paub muab hais tias muab ntoo txiav no npaum no vog. Nej saib na, nws muab uas npaum no vog npaum no vog ces txaus los nws ntse kawg thiab lauj tsoom phooj ywg lauj. Nws muab cov loj loj no tuaj ib kem no ces nws paub tias hauv nruab nrab khoob no na, ces nws muab kiag ib tug me me quas kiag ib kem ib kem no, nej saib na, ntse tas tas lawm, nws npaum nkaus neeg na. Nws yeej muaj siab muaj ntsws, nws txawj muab yav me ua kem kiag rau hoob uas ob yav loj ntawd coj los sib puab no ces nws khoob qhov me no ces nws muab kiag ib yav me me quav coj los nkag rau kiag rau kem uas khoob ntawd no lauj. Tus cov tsiaj no nej saib ntse kawg na, sab tom no kuj ib yam, txhua txhua kem li os, nws yeej muaj txhua txhua tus tog pas me no na. Nws muab kiag cov me coj los ntsaws kiag ntawd kom txhob khoob txhob dim pa thiab no. Ces nws ho paub hais tias tus me no mas yuav tsum muab rau kem no, tus me no mas yuav tsum muab rau kem no, cov loj sib puab no ces nws tsis tau ntom thiab. Ntse tas tas na. Nws saib sab hauv qab plab no nws kuj kem, nws kuj ua tib yam thiab ne, nws kuj ntsaws hauv qab plab no nws kuj muab tus me me quav coj los nkag kis thiab na. Ntawm no mas yog neeg txawv teb chaws mas lawv muab coj los thaij heev, muab coj los thaij rau saib heev na. Cov no neeg txawv teb chaws twb tsis tau thaij na tsoom phooj ywg na, lawv twb tsis tau thaij, lawv twb tsis pom, yog lawv pom los mas lawv yeej muab thaij heev rau peb saib na. Tej yam no Vajtswv tsim los mus muaj ntau yam tsiaj txawv tshaj plaws na. Thaum ub kuv tsis tau muaj, thaum me nyuam yaus tsis tau muaj xov tooj kuv pom ib tug txawv heev thiab na tsoom phooj ywg na. Tus ntawd mas nws ho kwv ib daim nplooj lwg os, nws muab daim nplooj lwg, nws ho ev daim niag nplooj lwg no na. Mas daim nplooj lwg twb loj luaj ob nti tab nws xam maj luag luag daim niag nplooj, cov niag uas nplooj lwg ntawd ces nws ua ib lub tsev rau ntawm daim nplooj lwg ces nws nyob hauv ces nws ev daim niag nplooj lwg ntawd no. Tus no mas nws ho dam ib co tog pas, nej saib nws txiav ib co hmoov mos mos tog pas hmoov ntoo coj los ua muab sib lo li no ces ntom ntom no nws nyob hauv. Txawv tshaj plaws, nej puas tau pom dua cov kab no? Ob txhais tes nkaus lawm, plaub txhais nyob kiag ntawm nws lub qhov ncauj xwb, nws xam maj pus lawm uas cov niag tog khaub no luaj nkaus ntiv tes na, luaj kiag kuv tus ntiv tes rov qab no nyov na. Yuav luag luaj tus ntiv tes rov qab no, nws ua cov tog pas qhwv nws na, ces nws xam maj ua yuav luag luaj kuv tus ntiv tes rov qab thiab na. Ces nws xam maj ev cov niag tog pas no npaum nkaus tsheb thauj ntoo li xwb lauj. Nws ho ua ib tug ntev ntev ua tus kwv tw thiab no lauj. Nws ua tseg ib tug ntev ntev ua tus kwv tw ntawd thiab no tiag. Txawv kawg na, kuv muab coj los tig rau sab uas ib rau peb saib ne. Nws zoo no na, tus tsiaj no na, nws qhwv tus tog pas zoo no na. Keej kawg os. Cia nws nyob nws qhov ntsa no saud seb nws yuav nyob txog thaum twg na. Ntshai tsam nws noj noj nroj ntev tshaib plab nws tsis tau nplooj xyoob nplooj ntoo noj xwb lauj. Kuv coj peb los saib li no xwb na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua na tsoom phooj ywg na.